Ja, komo manera a bisa kaba, nos tin un Turning the Tide project ku fondo di Resembid, dus di Europa. E ta un proyekto di kolaborashon ku Wageningen Universiteit, Universiteit van Aruba, FPNA i Scubble Bubbles. Anto, e tin dos aspekto, e mangrovenherstel i e restaurashon di koral. Unda awor ku mi ta focus un tiki mas riba restaurashon di koral. E parti di restaurashon di koral lo enserá ku ta bai pone diferente rif artifisial den nos lamannan pa asina trese bèk un poko di struktura bou di laman. So, lo kual tin awor aki, nos lamannan ta hopi degradá i dor di esei falta e struktura bou laman, anto esei ta krea un double negative spiral. Lo kual ta haya di double negative spiral ta dor ku no tin struktura i no tin algu ku ta mantené i atraé e piskánan, anto dor di esei tin menos piská riba e koral. Pero di otro banda, dus e otro spiral tambe ta ku dor ku tin menos piská, tin menos bestianan òf menos piskánan ku ta mantené e rif limpi òf e áreanan limpi di alga i dor di esei ta haya menos chèns pa krese koralnan nobo tambe. Dus un di e solushonnan ta pa krea e struktura aki bou di laman. Anto p'esei e proyekto aki yama Turning the Tide, ta bai inkluí nos ta pone diferente struktura artifisial bou laman, nos ta bai test dos diferente modelo i awor aki ta un pilot pa wak si ta efektivo, dus dor di esei tambe nos ta bai hasi hopi sondeo promé, ora i despues ku nos a pone e koralnan afó tambe. So e ora por midi e efekto di tin e strukturanan aki bou awa. Un bes ta probá ku ta funshoná na Aruba tambe, so ya kaba e modelonan, un sistema ku ta Reef Stars di ku ta strukturanan di heru ku ta konektá ku otro. Nan ta probá kaba di funshoná na diferente áreanan, unda nan a kuminsá na Indonesia kuné. I e otro struktura ku ta un struktura di beton, ku tin burakonan den tambe pa di biaha, tin forma e hogarnan ku nos piskánan mester. E beton ei di Reef Systems, esei a kaba ta probá na Kenia, ku ta tambe ta den e tropics, dus un situashon similar, pero no den Karibe. Dus awor ku nos ta bai wak si den un laman Karibe, dus na Aruba, e lo tin e mesun efekto. Un bes esei ta probá tambe, e ora por kuminsá bai den upscaling e proyekto aki tambe tin e capacity building component, unda nos ta siña tur e tips and tricks pa hasi esaki a lo largo, òf ja, mas tempu tambe den futuro.